Ja, in Paderborn. Ballert man do gern. Wahrscheinlich wieder. Hey, ihr Nazis, ihr wart schun do. Jawohl. Von der Seit durch die Schädeldecken, des zirkt. Des merkt er sich. Und, wer singt do? So, dritter rein. Bring Kugeln rein. Ja, wie passend. Ich kumm genau pünktlich zum Abendessen. Was gibt denn do? Ein Schweinerz? Friss ich zusammen. What's going on down there? Was abgeht? Geh runner. Dann seht ihr es gleich. Und du Bengel, traust dich nix? Und irgendwelche Geheimnisse? Eher nicht, oder? Do ein Helm, gell? In der Rumpelkammer. Und, Herr Fragensteller, wie schaut denn aus? Aha, der Oberst. Und weg war er? Bei der durchgesoffen. Sau wie er. Bei der zutreten. Wie war denn das gegangen? Weiß ich nimmer. Hoppala. Dann die Hut zusammengehaut. No, no. Oh, Baby. So ganz allein. Da komm ich genau richtig. Warte mal. Keine Goodies. Und die scharfe Puppe schun. Passend gekleidet. Hab ich schun, ich sag dir eins. Ich hab keine Zeit. Secret, aha. Schau mir das an. Ein 3-Meter-Bett. Pass auf, für die Puppen hab ich keine Zeit. Denn wir müssen noch ein paar Nazis auslöschen. Denn das war der Plan. Der Major Hochstädter, der is schun hie. Von Stauf. Also vier hab ich noch. Kein Alarm. Kann ich dir nicht garantieren. Ja, dort im Keller, was gibt denn do? So, da bin ich jetzt genau im Schnapskeller. Wie passend. Schmeckt mir der Scheiß? Aber das schmeckt. What a failure. Ah, well, we try again. No, that's not it. Yes, yes. This alchemical combination should do the trick. Eine Combination brauchst, die kannst gleich haben. War der wichtig? Net wichtig. Aber dot is er. Der Doktor Merkwürdig, Liebe. Jetzt is er hie. Der fix. Hey, ich sag dir eins. Paderborn is eine okkulte Stadt. Hellsehen. Pass auf, dort die Lampen. Nummer 11. Ich glaub, der Hauster. Wer rennt denn rum? Hey Baby, wie schaut's aus da drin? Bei dir gemütlich? Sauerbraten. Not bad, but my mother still makes better. So, did you find out what's happening over at the chateau? No, the officers are being very tight-lipped about it. Alter Burm. Ja, da gibt's eine geile Brotzeit. Den ich brauch. Den brauch ich eh net. Und er spielt dir die Mondseitensonate. Also jetzt is der Musikliebhaber. Gib mir doch. An intruder! Das ist jetzt die Worte, oder was? So, das war jetzt General von Stauf. Der gscherte Hermi. Herr Ruiz. Bei der schreibt er. An die Marianne. Aha. Sein Reichsweib. Mir hat wenig gefallen. Mit der Tür ins Haus. Also, Burm, zwei hab ich, gell? Drei fehlen mir noch. Von denen Burschen. Bei der Webbrei Brotzeit. Chefin, bin fort. Halt bis Wurst. Also ich glaub, ich muss mich grad an die Nummern orientieren, oder? Überall, wo eine Nummer is, is also General. Nix, ha. Halt! Depp. Und? Colonel Strache. Da drunten im Keller? Oder hätt ich da außerballern können, ha? Nazi-Gold? Nein. Ja gut, seh das. Hat Alternative gewinnen. An intruder! Alarm! Alarm! Was heißt Alarm? Drei durch. Scheiße. Buam-Beherrschung. Kein Alarm, hammer gesacht. Is weiß is Straßen zum anderen, die dem zur Verfeinerung zu Ah, just look at this Mondonheim. Kempf, where's my 38 Latour? I sent that idiot down to the wine cellar 20 minutes ago. Apologies, mein General. I will go and investigate. Was möcht er? In 20 Minuten sterben? See that you do, Kempf. Ich krieg ma hin. Ah, da is zu. Aber hier war ich besser. 38 Latour, 38 Latour. There's no such wine down here. Ach, this is hopeless. Hey, Lanzerbua. Wir müssen ins Kreuz. Is weiß is Straßen zum anderen, die dem zur Verfeinerung. Medikit brauch ich gar nicht, gell? Hier hab ich 100 Messer reingehauen. Da haben sie einen saugeilen Schnapskeller. Aber zum Suffeln bin ich nicht gekommen. Grad zum Abmurksen. Ja, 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 ja. Und wer jault da? Er jaulte nicht mehr. War noch wichtig? Noch nicht, oder? Hey, der besondere Eck ist der Buchhalter. Und die zarte Melodie gibt die nimmer. Just come inside and warm up for a bit. Bevor er fragt, leg ihn flach. Herr Buchhalter, Hanni, du. Is someone there? Oh, Scheiße. Der Alarm. Den sollt ich vermeiden, oder? Hat er gemeint. Ja, ja, ja. Ich glaub, draußen muss ich flott sein. Just come inside and warm up for a bit. Kumpel, und sag ich dir gleich, nicht heute und nicht morgen. Und der Filia. Auf die Nazi-Schnauze. So, bin ich da drin. Aha. Ja, pass auf, mehrere Türen. So, pass auf. Do gleich widder rundum kummen. Bei Bedarf. Un wir haben jetzt drei gehabt, gell? Zwei fehlen mir noch. Ja, ich sag mal, bei der nächsten Hausnummer taucht widder einer auf. Wir sehen. Alter, das war der Schnapskeller. Sauf das zusammen. Und dann werd ich jetzt wahrscheinlich do uffisausen. Ich mein, das is ja linear gehalten. Da kommt er gar nicht aus. Klopf, klopf, ich bin's. Die Putzfrau. Denn Wischen war meine Leidenschaft. Da geht's durch. Da liegt der Depp. Hey, Bruder. Nazi-Gold haben wir auch keins. Der Buchhalter, war er das? War er, höchstpersönlich. Da fehlt mir grad der Hauptmann. Der alte Depp. Ja, drunten im Keller, was gibt's denn da? Ja, da bin ich doch. Ach so, da bin ich auch nicht. Bei der Nummer 12. Ja, ich bin jetzt. Oh Scheiße, wo bin ich jetzt? Den Überblick verloren. Ja, ich sag dir, wir sind da hinten. Das ist der Plan. Well, it's going to be quite a show, eh, Carl? If any of it is really true. Still you doubt. Sure. Denn irgendwo quatscht er. What Blavatsky did back in Holstein. Yes, I remember that she almost got all of us killed. But what a glory. There is no glory in meaningless death, Gunther. Bei der mehr Medikits. Und die Herrschaften, die kriegen wir klar. What was that? Nix halt. Jetzt liegt er. Und die Nazis, die sind die abgefallen. Nicht wieder. Und wer war das? Der war noch daheim? Komisch. Die Schutzstaffel. Das hab ich tatsächlich. Also der Hauptmann war das. Ja, wenn er meint, dann bin ich zufrieden. Bedeutet, wir checken grad auße. Hey, Kumpel. Kennst du mein Messer? Jetzt kennt das. Pass auf, die Trumm, des haut zusammen, bevor es ein Problem wird. Und do check ich ei.